Good afternoon, good afternoon. Welcome to AR Radio Sierra Leone OSPN today, 23rd February 2022. As usual, Monday to Friday, the bulletins. We now bring you the news from Banjul, the Gambia, as usual. The first story on Standard newspaper. Let's see. The first story on Standard newspaper, GMC leader to contest Wuli West seat. Then FAR confirm prolific oil sources at Gambia project. And then GFF distributes equipment to regional league clubs. Letters to the editor. And side, EU says use of state resources gave advantage to NPP in the last election. Government delays German deportation request. GAP leader Bakili asks NPP coalition partners to stay united. So those are the headlines from Standard newspaper. Let's go to Point and see. Point newspaper, NAMS, the National Assembly members approve 34 million Bertil Harding Highway project. Gambia exports is about 1.5 billion, says CEO Senghor. And then Chief Observer Noisa present EU EOM Gambia final report on the election observation, coincide on Standard here. PURA meets Nopal Credit Super dealers on trending scam. Community embraces backyard gardening due to NAFA program. DOF hands over fish preservation coolers and gloves to 250 women. GYIN Gambia partners award grants to young entrepreneurs. Gambia Refuge Association Europe branch clarifies on matters. And then GGC commit to purchase more groundnuts as they said. Banjul North aspirant MP promised to focus on citizen participation. Then traditional tools work in Gambia and the Children of a Storyteller book launch. And then New Eden Church of Christ International supports Tanka Tanka Physiatric Hospital. So those are the headlines so far from these principal news outlets. Let's see the other news outlets, whether there is any new update on them. No. As far as on the online paper, I haven't seen any update on them. So let's go back and start with the Standard newspaper, the first story we want to read. The first story, it is a little bit long, but we are going to profit it just in the least time for us to get end of it. EU said use of state resources gave advantage to NPP in the last election. This one by Omar Bah, Standard Chief Reporter, read by Haji Adama, AR Radio Sierra Leone Spain. Now the details. The EU Election Observation Mission, EOM, the acronym, has reported several campaign malpractices during the recent presidential election campaign, including abuse of state resources by President Barrow's NPP. EOM was mandated to observe all aspects of the electoral process and assess the extent to which the elections comply with regional and international commitment for elections, as well as with national legislation. The abuse of state resources for campaigning was observed during the election process and provided significant advantage to the incumbent, the mission said in a statement released yesterday. According to the statement, the mission directly observed instances of abuse of state resources at six NPP rallies, including the use of government cars and personnel. In addition, there was case where the incumbent endorsed new state projects during the campaign period. The statement indicated, noting that similar observations were reported by local observers. The most significant case the statement highlighted was reported by EU observers in Kerewan, where the incumbent donated $1 million toward a new hospital during a campaign rally. The distribution of various goods during the campaign was a widespread, rather, negative phenomenon, widespread negative phenomenon. The distribution of mainly cooking utensils and milling machines was directly observed at several rallies held by the ruling party, it added. The mission added there were also widespread allegations of distributions of money through village chiefs reported to EU EOM observers. These illegal practices were also reported by citizen observer groups and media and were in breach of the Elections Act and the EU Code of Ethics. However, sorry, IEC Code of Ethics, rather. However, no action was taken by the IEC. According to the report, Barrow's main challenger, Ousainou Darboe, and his UDP were also seen distributing goods at a rally. The mission said the lack of transparency, accountability, and lack of limitations on campaign spending disadvantage candidates with less financial means and could have interfered with voters' right to make an informed choice. The report did not attempt to clarify whether the effects of these malpractices were significant enough to determine the outcome of the 4th December polls. Key recommendations. The observer, rather, mission recommended for Gambian authorities to make essential changes in the electoral legal framework, being the draft Election Act in line with international standards, streamline provisions of the draft constitution and the draft Elections Act, as well with other acts relevant to the conduct of elections. The mission also recommended for the increase of IEC capacity and transparency in critical areas, including the establishment of specialist division or specialized divisions, legal, gender, as they said, within the Electoral Commission. The IEC to publish the complete presidential election result, disregarded or disaggregated by polling stations, rather, on its website without delay. It further recommended that in all future elections, disaggregated results should be released during the tabulation process. Legal provisions to be made for continuous registration and updating of the voter registration to allow for the removal of deceased voters. Inclusion of citizens who will turn 18 prior to the elections, and transfer of place of registration for people who have moved, among others. The mission also recommended for the establishment of an independent oversight body to regulate and oversee political campaign finance to enhance transparency and accountability, introduce periodic auditing, reporting, and publishing obligations for political parties and rules for contestants during electoral period, ceiling on donations, expenditure, interim and financial reporting. Strengthen the institutional independence of the IEC by establishing an inclusive mechanism for the election and appointment of the IEC chairperson and commissioner, and by ensuring the security tenure of the commissioner, the mission added. It recommended the mission, or revision rather, of laws which disqualifies all prisoners from voting, regardless of the reason for imprisonment, and ensures that the suspension of voting rights is proportionate to the offense committed. Umi Mendy contribute to this story as well. So stay tuned, don't go away. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, saama mbaadiŋolu, ka ali kontoŋ ali tokindoo, ali kontoŋ kendoo la, ali badiŋo la Jadama Yaya Radio Spain bankoo kaŋ, salisaatoo ɲiŋ kono bii, February kaloo tili 23 ɲinaŋ saŋo kono 2022. Ŋa na kibaaroolu futandi ali le, aniŋ ŋa meŋ na details wo karaŋ santeŋ Angale kaŋo to, meŋ be dendiŋ Standard la kibaaroo ɲiŋ na. Kibaari foloo meŋ finta Standard, GMC la ɲaatonkoo saayiŋ a ko a be loo la député siiraŋo ɲiŋ to meŋ be wulli tiliboo ɲiŋ na. Yoo, duuma la, i ko faa meŋ be na essence kuwo kunna ko i ye a confirm ko essence la fintidulaa oil sources o ɲiŋ ko Gambia la project o ɲiŋ to, komeŋ i ye meŋ yitandi komeŋ prolific oil sources at Gambia project wo le mu wo ti, prolification o le be jee to. Ka continue GFF, Gambia Football Federation, wolu fanaŋ naata naa janjandiroo ke jooraŋo la niŋ i naata liigoo la, komeŋ ɲiŋ ɲoo saba football meŋ ka ke bankoo karoo bee la. I ye leetaroo safee ka taa ɲiŋ municipal edicto ɲiŋ yaa. Niŋ m bota wo to, meŋ faŋo ŋa a karaŋ a la details o, wo le mu European Union i la korosirilaalu meŋ taata n na bankoo kaŋ ɲiŋ presidential election o meŋ tambita teŋ ko, n na mansakundaa be siiriŋ Adama Barrow meŋ ɲaatonkayaa la, i ye bankoo la kodoo, i ye wo le use, i ye wo le taa ka a duŋ i la campaign o kunna, wo ye a tinna ko, wo ye advantage o, wo ye mantaa beŋo dii NPP la ɲiŋ election o meŋ tambita teŋ. Wo fanaŋ diyaamuta ko mansakundaa santeŋ, komeŋ i be Gambia diŋolu meŋ deport kaŋ naŋ ka bo naŋ Germany bankoo kaŋ, ko i ye a kuwo naafandi le foloo, n si a fo doroŋ i ye a londi le, bari ko delay, niŋ wo maŋ doroŋ komeŋ i ye a naafandi. Fo hani bii m maŋ a loŋ fo ate le ɲaatonkoo ti baŋ meŋ mu Bathily ti, i ko ate le mu ɲaatonkoo ti GAP, but a la moolu ko ate maŋ ke ɲaatonkoo ti, but saayiŋ a ye kanindiroo ke NPP coalition partners olu la ko i ye a kata, i ye kafu ɲoo la ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa teŋ. So ŋa muru ŋa taa Point Newspaper. Point Newspaper, dipiteolu ye sonta komeŋ miliyoŋ 34, meŋ ɲanta ka duŋ Bertil Harding Highway la rehabilitation o ɲiŋ la, meŋ be ko sila baa meŋ bota naŋ across Kanifing ka taa, ka bo Kanifing ka taa tondi Fajara fo maafaŋo la jee, stadium o maafaŋo la, sila baa ɲiŋ. Kotu ka taa Kololi, cross ta ka taa. So, ŋa continue hani bii, i ko Gambia ye feŋo meŋ fintindi ka meŋ na export, i ko a be looriŋ dalasoo la karoo la, meŋ taata billion 1 million 500, i la ɲaatonkoo manager ye meŋ fo, meŋ mu Senghor ti ko export niŋ wo mu bankoo ka feŋo meŋ fintindi wandi bankoolu kaŋ. A ka taa fee wandi bankoolu kaŋ. Meŋ mu ɲaatonkoo ti ɲiŋ election observer meŋ bota naŋ Europe ko i la kafoo meŋ ka a fo EOM, i la ɲaatonkoo ka a fo a ye ko Nuisa, meŋ a ye fintindiroo ke, i la ripootoo meŋ daa komeŋ itolu naata ye korosiroo meŋ ke, bii le, kunuŋ ne ye a ripootoo fintindi komeŋ itolu ye meŋ suutee a kuwo kono bari i naata korosiroo le. I maŋ kuma fo de a waatoo la, i just ye briefing ne ke bari i naata naa, taata i ye i la jiibeeroolu ke, i ye i la kayitoolu tenteŋ, i ye meŋ korosi i la kafundiroo ɲooma, i ye meŋ be jee to i ye a fo jee le m bi naa a karaŋ na. Puru a fanaŋ, wolu fanaŋ niŋ moolu benta meŋ i ka a fo i ye ko NOPAL, niŋ wo mu doroŋ ɲinnu ka dontoroo le ke i la super dealer meŋ i ko kuwo la de, meŋ be dendiŋ scam, wo le moolu ka moolu naane i la ɲiŋ credit cardolu to ɲaameŋ. Hani bii i ko saatewo doolu saayiŋ teŋ, i ye i duŋ meŋ kono, wo le mu doroŋ n ka a fo meŋ na, na jonkoŋ na gaadinoo komeŋ i la koridaa kooma jonkoŋ na gaadinoo ɲiŋ jamaa dunta wo le kono bari wo fanaŋ sunta muŋ ne la, maakoyiroo sababoo tawolu le ka a fo kafoo meŋ Nafa program, DOF, wolu fanaŋ ye diiroo ke feŋolu la de ka a fo meŋ na, meŋ ka feŋolu sumayandi, aniŋ fanaŋ gloveolu meŋ taata fo musu 250. GYIN, wolu fanaŋ Gambia kafoo lemu, i niŋ i dooɲoolu teŋ, i naata naa award dii la, maakoyiroo dii la, meŋ be ko two young entrepreneurs meŋ be katoo ke kaŋ puru si i fansuŋ business olu operate noo. Yoo, Gambia la Refugee Association of Europe bankoo kaŋ, komeŋ branch clarified, komeŋ i ye seneyandiroo ke kuwolu la le, bari ŋa jiibee maŋ a loŋ, ko the Gambia Refugee Association Europe branch has strongly reacted to recent misinformation, disinformation making round on social media regarding rumors of recent deportation of Gambians from Germany. In a press release seen by The Point, the Gambia Refugee Association Europe branch wishes to inform its members and the general public that it has confirmed information from the Director of Diaspora and Migration at the Ministry of Foreign Affairs, Mr. Musa Kamara, that there is no deportation going on the moment. So, komeŋ mansakundaa la karoo le mu, because meŋ diyaamuta, a diyaamuta mansakundaa la karoo la bari ko deportation maŋ tara keriŋ, i la diaspora ɲaatonkoo meŋ i ka a fo a ye Musa Kamara, ko saayiŋ deportation maŋ soto foloo Gambia diŋolu la karoo. Yoo, GGC komeŋ tiya sannaalu teŋ, wolu fanaŋ ko, ɲinaŋ i be tiya jamaa le sanna Gambia diŋolu bulu senelaalu. Banjul North, meŋ lafita ka loo jee to, MP, a ye laahidoo taa ko, a be digi la muŋ ne kaŋ, banku diŋolu la participation o ke, a be depend na wo le kaŋ. Wo le mu focus, a be a ɲaatiliŋ na wolu le. I ko, niŋ i ye a jiibee traditional tools, komeŋ n na ɲiŋ aada jooraŋolu teŋ, meŋ dookuwo la karoo la niŋ i naata Gambia, aniŋ fanaŋ dindiŋolu la karoo la of storytelling niŋ i naata komeŋ taaliŋo la, a bukoo ɲiŋ i ye wo le taa i ye a bondi. New Eden Church, wolu fanaŋ ɲiŋ Chris International, maakoyiroo meŋ, wolu fanaŋ naata naa ka buloo kafu na tanka jaaral dulaa ɲiŋ to, kameŋ i ka a fo meŋ ye, sondome kurantolu ka jaara daameŋ to. So, ɲiŋ ne mu kibaarolu ti meŋ finta Point, n si ŋa taa Standard, ŋa bambaŋ, because m maŋ lafi n na recording system o si naŋ jamfa. Kamala saayiŋ ŋa continue, ŋa kibaaroo meŋ na details o karaŋ Angale kaŋo to meŋ be ko EU ye forum meŋ ke, komeŋ ko state resource, wo lem bankoo la naafuloo dunta baabaake kampeɲoo meŋ tambita teŋ, patiyo meŋ be ko NPP, i la patiyo ɲiŋ, mansakundaa la patiyo, wo lem Adama Barrow la patiyo, bankoo la kodoo i ye wo le duŋ a kunna, wo fanaŋ naata ke mantaa beŋo ti puru ka kaɲee. Jumaa le ye ɲiŋ safee? EU la, i la ɲaatonkoo meŋ tarta i la ɲiŋ korosirilaalu kunna, i ka a fo a ye Neuser, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo dantee i la ripootoo meŋ i ye a bondi kunuŋ. Aduŋ kibaaroo ɲiŋ faŋo kono, ripootoo ɲiŋ meŋ Umar Bah wo le ye a safee, meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Bah Jadama na Facebook channeloo ɲiŋ to jaŋ, Alhaji Jadama Dibba, aniŋ fanaŋ ali si naa n na YouTube channeloo ɲiŋ to, ali be a tara la jee le, aniŋ my blog, aniŋ fanaŋ Alhaji Radio ɲiŋ na platform ɲiŋ to. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na, koto bake, the EU la election moolu meŋ naata korosiroo la, wo missionoo ɲiŋ ka i kumandi EOM, komeŋ i la ripootoo, komeŋ i la kumakaŋo meŋ i ye a safee, komeŋ ko, niŋ i ye a jiibee several campaign malpractice, komeŋ ɲiŋ kampaaɲoo meŋ tambita na presidential kampaaɲoo ɲiŋ, election kampaaɲoo ɲiŋ, ko kuulu jamaa le keta jee meŋ aniŋ siloo maŋ taa, a maŋ beteyaa fereŋ, malpractice, komeŋ jankoo niŋ tapaleyaa keta, niŋ malpractice niŋ moto, i ye a ke ɲaa la meŋ a maŋ beteyaa waatoo la, ɲiŋ recent presidential election campaign-o ɲiŋ meŋ i naata naa landa tamboo ke feŋ na bankoo la naafuloo, meŋ i ye a dundi baabaake, niŋ i naata president be siiriŋ a la patiyo la campaign-o kunna meŋ keta Adama Barrow la NPP ti, komeŋ i ye a safee ɲaameŋ. Ka continue European la ɲiŋ missionoo ko, i la was mandated komeŋ i ye itolu kii naŋ i ye i bula meŋ na puru ka naa korosiroo la ɲaa wo ɲaa la. Niŋ i ye a jiibee alhaala wo alhaala na ɲiŋ election process-o meŋ, electoral process-o meŋ tambita teŋ, ko baŋ karte fawoo la kuwo a bee tu kabiriŋ kampaaɲoo waatoo lem baŋ fo ka naa bula karte fawoo la process-o kono, a bee lem tu, puru ka futa kuwolu la de meŋ be ke la, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ election-o ɲiŋ na karoo la, puru fo complied komeŋ, puru ɲanta ka soŋ kuwolu la meŋ be dendiŋ niŋ i naata regional wala na West Africa maafaŋo la, aniŋ fanaŋ international duniyaa bee, puru mu na soobeyaa kono, aniŋ ka naa je ko ka commit niŋ wo jotoŋ ka siloolu taamandi, meŋ niŋ siloolu taata i ka a fo meŋ na comply, na ɲiŋ maafaŋo la West Africa aniŋ duniyaa bee ka election-o taamandi ɲaameŋ. I naata wo korosiloo la, as well as with national legislation, komeŋ aniŋ faŋo bankoo la luwaalu ye a yitandi ɲaameŋ. Ka continue ko landa tamboo keta baake niŋ i naata bankoo la naafuloo ɲiŋ meŋ i ye a ke campaign raŋo ti, ɲiŋ observer teŋ, ɲiŋ meŋ naata korosiloo teŋ waatoo la election-o be taama kaŋ waatoo meŋ na, aniŋ fanaŋ i naata naa feŋ jamaa ke, niŋ i ye a jiibee meŋ, feŋ sotondi feŋ jamaa puru mantaa beŋo la karoo la, bankoo la resource-o ɲiŋ na, wo le keta jumaa ti, incumbent-o, president be siiriŋ, ko wo le naata naa mantaa beŋo soto kuu jamaa la, kampaaɲo aniŋ election-o waatoo la bankoo la naafuloo ɲiŋ to. Missionoo ɲiŋ ye meŋ fo i la statement-o kono kunuŋ, i ye meŋ bondi. Ka continue hani bii i ye yitantoo ke fanaŋ i la statement-o ɲiŋ kono. I ko ɲiŋ moolu meŋ naata teŋ ka bo naŋ Europe ka naa korosiroo la directly observe, komeŋ i naata le ka taa doroŋ, i ye jeeroolu ke i faŋolu ɲaa la, meŋ keta instance, komeŋ kuwolu la, i faŋo ɲaa la, meŋ landa tamboo keta bankoo la naafuloo ɲiŋ to. Dinkiraa saba to, NPP la rallylu to, meŋ be ko, mansakundaa la motoolu i ka i use aniŋ mansakundaa dookuulaalu, ko keta dinkiraa saba to, nduŋ rally le ti meŋ warata baake. Ɲiŋ moolu meŋ bota Europe, i naata Gambia bankoo kaŋ na election-o niŋ na kampaaɲo ka a korosi, wo ripootoo meŋ i ye a findi ko ɲiŋ mootolu faŋo ɲaa la leŋ wo ye wolu je le komeŋ, i ye meŋ je instances komeŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ happen-ta. I ye lafaaroo ke fanaŋ i ko there were cases kuwolu sotota meŋ be ko niŋ i ye a jiibee incumbent-o wo leŋ president be siiriŋ, komeŋ a naata naa feŋ dundi kampaaɲo waatoo kono komeŋ bankoo la project-o, komeŋ waatoo ɲiŋ na a be kampaaɲo ke kaŋ. Wo duŋ maŋ ɲaŋ na ke la wo waatoo, ɲanta ke la janniŋ kampaaɲo be ke la, niŋ i be project wo project ke la, i ɲanta wo ke la waatoo meŋ na, wo maŋ ke kampaaɲo waatoo ɲiŋ ti, because i be moolu karte fayilaalu le kuŋo ɲimi kaŋ, wo bee, komeŋ UDP ɲolu bee wo complain. Niŋ i naata fanaŋ, komeŋ the statement, komeŋ kumakaŋo meŋ yitandi wo leŋ ko nothing that similar, komeŋ nothing that similar observations were reported. Komeŋ wo report sifaalu maŋ report by the local observers, komeŋ bankoo kaŋ, moo kiliŋ te jee meŋ mu ko local observer le meŋ ye ɲiŋ kumakaŋo bondi. Ka continue hani bii, niŋ i naata the most significant cases kuwolu meŋ faŋo, miŋ kummaayaata, wo lemu the statement highlighting, komi a ye meŋ yitandi, wo lemu kumakaŋo ɲiŋ, ripootoo ɲiŋ na karoo la meŋ keta EU la korosilaalu ti, dinkiraa to daameŋ be ko Badibu Kerewan, where the incumbent, daameŋ president be siiriŋ, a ye kodoo dii meŋ taata fo dalasoo miliyoŋ 1, a dii dali jumaa le kaŋ ko, lepitaani kutoo meŋ be a loo kaŋ jee to, nuŋ a ye ɲiŋ ke waatoo meŋ na wo mu kampaaɲoo la rally waatoo ɲiŋ ne kono. Waatoo fanaŋ ka talaaroo ke feŋolu la meŋ be ko marchandiseolu la, niŋ i naata a jiibee kampaaɲoo waatoo la, komi meŋ keta kuu ti meŋ a janjanta baake negative phenomenon bankoo kaŋ. Ko niŋ i ye a jiibee wo janjantiroo la meŋ be ko tabirilaŋ feŋolu teŋ, aniŋ milling machine-olu teŋ, wala tuurula masiŋolu, aniŋ fanaŋ directly, komi ɲiŋ moolu observe teŋ at several rallies, wolu ye ɲiŋ keta daameŋ to dinkiraalu meŋ ko be ko rally dulaalu ye a ke, wo le faŋo to, ruling party ɲiŋ, wala Adama Barrow la partiyo ɲiŋ, i ye meŋ lafaa kumakaŋo kaŋ. Missionoo ɲiŋ, komi ɲiŋ moolu meŋ naata i ye meŋ lafaa i ko, there were also widespread, komi kuwolu bi jee meŋ janjanta allegation-o, wala tuumiroo la karoo la, puru ka diiroo ke feŋolu la, ka feŋolu janjaŋ meŋ be ko kodoo, ka a dii saatee alikaaloolu la, i ko saatee chiefs, wo saatee seefoolu la, i ye meŋ ko village chiefs, wo ripootoo ɲiŋ futata EU la ɲiŋ fonkoo ma le, missionoo ɲiŋ ma le, meŋ taata jiibeeroo la Gambia bankoo kaŋ. I ko these illegal practices, komi ɲiŋ kuwolu mennu ye ke teŋ meŋ niŋ siloo maŋ taa, niŋ luwaa maŋ taa, were also reported, komi jee bankudiŋolu fanaŋ ye a report itolu ye a le. Aniŋ fanaŋ group-olu fanaŋ, aniŋ fanaŋ media house-olu fanaŋ ye a report le. Komi ɲiŋ keta feŋ ne ti luwaa tiɲaa le niŋ i naata bankoo la election luwaa ɲiŋ. Komi meŋ be ko IEC ye luwaa meŋ londi ka meŋ na code of ethics, komi dookuwo ɲanta ka ke ɲaameŋ. However, no action, i ko kuu kuu le maŋ naa taama ɲiŋ kuwo to, na election koridaa ɲiŋ na karoo la, wo maŋ kuu kuu taamandi ɲiŋ jenkoolu niŋ ɲiŋ tilinbaliyaa kuwolu meŋ keta teŋ ka a fo daameŋ IEC ye wo fanaŋ ripootoo fintindi i la ripootoo ɲiŋ kono. Naa yitandiroo ke ko to the report, ripootoo ɲiŋ na karoo la ko Barrow a la main challenger meŋ keta, meŋ loota a fee, meŋ be a batandi kaŋ karte fawoo ɲiŋ kono, meŋ mu Ousainou Darboe ti, and wo fanaŋ, UDP, wolu fanaŋ naata, i naata wolu fanaŋ je le ko i ye feŋolu dii, i ka meŋ na goods, at rally, i ye a dii rally to, i ye meŋ dante teŋ komi i ye wo fanaŋ fintindi jee to ko UDP fanaŋ meŋ mu Barrow la main challenger ti, meŋ ye a batandi, wolu fanaŋ ye wo ke le rally ɲiŋ to. Ka continue ko ɲiŋ missionoo ɲiŋ meŋ naata teŋ Gambia bankoo, meŋ fo ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ na ɲiŋ karte fawoo la kuwolu, kampaaɲoo ka taa karte fawoo, ko seneyaa maŋ soto jee, muumee ke aniŋ fanaŋ tontondiroo wo le mu ka moolu taa ka i kontiboo kuwolu la meŋ be ɲiŋ dookuwo la, wo kuwo ɲiŋ a keta ɲaameŋ ka a jiibee fo a taata ɲaama fo a maŋ taa ɲaama, ko wo maŋ soto jee fereŋ, and lack of a limitation on campaign spending. Aniŋ fanaŋ, niŋ i naata, luwaa maŋ soto meŋ si naa kaaɲandiroo ko londi puru kampaaɲoo la kuwo to, kodoo meŋ ɲanta ka duŋ a kunna. Because ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ a tinna le ko, candidate doolu, moolu meŋ doolu loota wolu, a ye wolu mantaa beŋ baliyandi, komi i maŋ mantaa beŋo soto puru muŋ na doroŋ. Niŋ i naata, because kodoo meŋ te i bulu, wo ye a tinna ko, they could have interfered with voters, komeŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ. I maŋ naa niŋ ɲiŋ vote, karte falaalu maŋ ɲoo soto noo, i ye a je le, right to make an informed choice. Aniŋ fanaŋ, i maŋ naa futa noo ma ka a yitandi i la ko meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, wo itolu lafita meŋ na, wo le ɲiŋ ti doroŋ. Niŋ kodoo te i bulu, i buka mobilize noo, i buka feŋ wo feŋ ne organize noo wo kamma la, wo ye a tinna ko incumbento ye kodoo meŋ taa, i ye a dundi kampaaɲoo kunna, wo ye ɲiŋ doo koteŋolu, candidate doo koteŋolu faa le. To ko lack of limitation, komeŋ ɲanta ke la feŋ ne ti, kodoo meŋ ɲanta ka duŋ kampaaɲoo kunna, a ɲanta limitoo le soto la. I ko bankoo maŋ wo soto. Aniŋ fanaŋ seneyaa maŋ soto jee, tontondiroo maŋ ke na kampaaɲoo ɲiŋ kono. Ka continue kibaaroo ɲiŋ fanaŋ, ko did not attempt to clarify it. Komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti, i maŋ naa ka seneyandiroo ke fo the effect of these malpractices, komeŋ, hani bii i maŋ naa seneyandiroo ke feŋ na, komeŋ meŋ be ko ɲiŋ kuwolu meŋ maŋ tiliŋ teŋ, i keta teŋ ko were significant, ɲiŋ mu kuwolu le ti meŋ i kummaayaata le fo ka taa ka baŋ ka kaaɲaŋ ko, puru taaroo si naa ke noo kuwo la meŋ keta ɲiŋ karte fawoo la resultoo meŋ finta December 4th election ɲiŋ kono. I maŋ a Paree muumee ke le, i maŋ a attempt le faŋ puru ka seneyandiroo ke a kuwo la, komi jenkoo meŋ keta a kono, wo jenkoo fo si naa a ke kuu ti meŋ a si decision taa noo ɲiŋ karte fayoo laata ɲaameŋ, fo a beteyaata fo a maŋ beteyaa, ko wo maŋ attempt fereŋ. Niŋ i naata yaamaroolu la fanaŋ na, i ye meŋ dii, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ moolu meŋ naata missionoo ɲiŋ, i ye yaamaroolu meŋ dii, wo le Gambianoolu la ɲaatonkoolu teŋ, komeŋ authority to make essential changes, komeŋ si naa naa ka falindiri kendoo ke, niŋ i naata electoral legal framework la, wo lemu karte fayoo la luwaa kuuɲaalu ka a dila a ye beteyaa, aniŋ fanaŋ ka feŋ samba naŋ meŋ be ko draft electionoo ɲiŋ, komeŋ luwaalu meŋ ɲanta ka i safee, wo electionoo ɲanta ka taama ɲaameŋ, wo act, wo luwaa ɲiŋ, meŋ niŋ international standard, komeŋ duniyaa bee ka a ke ɲaameŋ, streamlined provision, komeŋ provision meŋ be taamandiroolu ke kaŋ, luwaalu ti meŋ ka taamandiroo ke karte fayoo la karoo la, niŋ i naata meŋ ka safee ka a fo draft constitutionoo fanaŋ na, ate election kuwo ɲiŋ, draft constitutionoo ɲiŋ na aniŋ draft electionoo ɲiŋ, wolu bee ɲanta ka dedaa ɲiŋ electionoo la karoo la. Well, with other act aniŋ luwaa doo koteŋolu meŋ i ka dedaa depitee buŋo to, komeŋ meŋ kummaayaata puru i si naa taamandiroo ke electionoolu la ɲaameŋ. Ɲiŋ bee be i la yaamaroo le kono. Ko missionoo ɲiŋ, ɲiŋ moolu meŋ naata also recommended, i ye yaamaroo dii for the increase puru ka lafaaroo ke IEC la capacity niŋ wo mu doroŋ ka i la kuwolu kono fanundi, aniŋ fanaŋ lankenemoo la karoo la niŋ i naata dinkiraalu la meŋ be koleyaariŋ, meŋ ɲanta ka topatoo, aniŋ fanaŋ including the establishment of specialist division, aniŋ fanaŋ ka kara kote fanaŋ londi, meŋ be ko division la, niŋ i naata legal gender, komeŋ musoolu la karoo la meŋ be ko legal gender, wala luwaa la karoo la, musoolu la karoo, safaro legal gender, a maŋ ke musoolu to, bari musoolu niŋ kewolu bee, niŋ wo mu doroŋ, wo le mu wo ti, within the Electoral Commission, bari itolu faŋo mu fansu luwaalu soto jee, ŋa a loŋ a be ke la wo le ti, niŋ i ye a moyi legal gender wo le mu doroŋ, wo ti doroŋ, meŋ si ke noo i faŋo la dinkiraa ɲiŋ to jee, commissionoo ɲiŋ to. Aniŋ fanaŋ ko ate na karte fayi koridaa ɲiŋ puru ka naa naa ka fintindiroo ke komeŋ complete presidential electionoo la resultoo meŋ tambita teŋ, ɲiŋ saŋo meŋ tambita December, meŋ sotota jee to kartoo fayita ɲaameŋ a bee tu, ɲanta ka a bee publish, i ye a bee fintindi moolu ɲaa ye a je. Aniŋ fanaŋ disaggregate by polling station, komeŋ ɲiŋ dinkiraalu meŋ bee be ko ɲiŋ polling station o la, i fintita jee ɲaameŋ, i ye a yitandi wo ɲaama one by one. Aniŋ fanaŋ on the website, i la ɲiŋ internet bundaa ɲiŋ to without delay, komeŋ sansaŋ teŋ. Ɲiŋ dinkiraalu meŋ i maŋ i kafundi ɲoo ma, i ɲanta ka i kafundi ɲoo ma, ka i bee publish moolu ye a je, meŋ keta electionoo taata ɲaameŋ karte fayi polling station wo polling station to moolu ɲaa ye a je, i ye a publish, aniŋ fanaŋ i ye a fintindi i la website o ɲiŋ to wala internet bundaa to, a kana mee fereŋ, wo fanaŋ keta i la recommendation o komeŋ yaamaroo doolu kono ti. I ko it further recommended, komeŋ i naata naa tenteŋ ka yaamaroo dii ko in a full future election, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ electionoo meŋ bee ka naata i kono, komeŋ niŋ i naata, komeŋ ɲiŋ dinkiraalu meŋ bee te ka meŋ na disaggregated result, komeŋ resultolu meŋ bee maŋ kafu ɲoo la, ko i ɲanta ke la ɲaadii le, i ɲanta ka i release ka i bondi waatoo la ko the tabulation, waatoo meŋ na i ka control ke wo processoo ɲiŋ to jee to, a ɲanta ka finti wo waatoo le ka meŋ na disaggregation result. Komeŋ daa wo daa feŋ wo feŋ ka soto jee, meŋ kontita jee to doroŋ, meŋ ɲanta ka i fo, i ye i fo moo bee ye a moyi, a kana ke komeŋ i ye naa i batu ka taa bee fo i la dinkiraa baa ɲiŋ. Ka continue, aniŋ fanaŋ i ko legal provisions to be made, aniŋ fanaŋ luwaalu bundaalu ɲanta ka dedaa puru muŋ na ka continue registration o, wo lemu ka moolu safee. Niŋ i naata ka kuwolu, moo safoo kutakutayandi komeŋ, meŋ be ko karte fayilaalu, meŋ puru ka taa ka register puru i si kartoo fayi noo, i ye a je le. Komeŋ aniŋ fanaŋ the removal of, komeŋ i si naa naa fanaŋ moolu meŋ banta janniŋ karte fayoo be sii la, wolu fanaŋ na vote registration o ɲanta ka wolu bondi listoo ɲiŋ kono. Wo moolu bee to meŋ banta janniŋ karte fayoo be naa. Aniŋ fanaŋ banku diŋolu meŋ i be naa naa sanji 18 soto la, komeŋ karte fayoo la waatoo ɲiŋ kono. Niŋ i ye a soto, wolu fanaŋ ɲanta ka wolu register, komeŋ wo le ye a tinna ko registration ɲanta ka continue waati wo waati. A ye meŋ dante. Aniŋ fanaŋ and transfer of places, komeŋ moolu mennu I ka bo la dinkiraalu to le, i ka sawuŋ dinkiraa koteŋo to. Wolu fanaŋ registration ɲanta ke la wolu moolu fanaŋ na karoo la le, puru muŋ na doroŋ have moved among others, komeŋ meŋ dinkiraa koteŋolu to, i taata dulaa kotolu to, i move-ta daameŋ, i ye boyindi dulaa kotolu to, i ye move, i ye bondi wo to, i ye sawundi, i sawunta daameŋ to. Wolu bee ɲanta ka soto na karte fayoo la kuwo kono. I ko missionoo ɲiŋ meŋ naata Gambia bankoo kaŋ, i ye yaamaroo dii puru muŋ na ka londiroo ke feŋ na ko of an independent oversight. I ka naa naŋ groupoo londi, groupoo meŋ, wo meŋ bi naa naŋ ka loo, wolu be mara la, ka jiibeeroo ke kuwolu la, niŋ i naata ka kuwolu regulate, komeŋ kuwolu bee ɲanta ka taa ɲaameŋ. Aniŋ fanaŋ, to oversee, ka jiibeeroo ke komeŋ niŋ i naata political campaign-o meŋ ka ke Gambia bankoo kaŋ, kodoo meŋ ka duŋ a kunna ka naa puru si naa naŋ marandoo ke noo feŋ na, seneyandiroo wo le mu transparency, kuwolu si lankenema, aniŋ fanaŋ tontondiroo wo le mu konti boo si soto noo, party wo party ye kodoo meŋ spend i la campaign-o kunna. Ka yitandi waati wo waati fanaŋ, i ka a fo meŋ na periodic auditing, komeŋ yinkaroo la karoo la ɲiŋ moolu mennu ɲanta ka wolu oversight aniŋ ka a je fanaŋ. Wo body ɲiŋ wo ɲanta fanaŋ ka londi. Report ɲiŋ fanaŋ ka reportoo ɲiŋ bondi waati wo waati i la kuwolu la, kodoo niŋ i naata kodoo la karoo la doroŋ moo si a yitandi. Aniŋ fanaŋ publishing komeŋ ka yitandiroo ke dunoolu meŋ be kaŋ, komeŋ i ka a fo meŋ na obligation le ɲanta meŋ ke la for political parties, komeŋ political party aniŋ fanaŋ rules, komeŋ sartoolu niŋ kuu koteŋolu la meŋ be ko for contestants, moolu meŋ be loo la waatoo la, niŋ i naata election waatoo ɲiŋ na. Komeŋ niŋ i naata kuwolu la meŋ be ko ɲiŋ ceiling on donation, komeŋ ɲiŋ donation o meŋ ka tara te maabo, feŋ ka tara bitiri kaŋ, niŋ i naata wo expenditure la, komeŋ kodoo meŋ ka duŋ interim kono to jee to, aniŋ fanaŋ financial reporting, wolu bee ɲanta ka lankenema, obligation o le ɲanta ka publish any contestant, moo wo moo niŋ a ite be loo la, wo ɲanta ka yitandi ceiling on donations, komeŋ ɲiŋ kodoolu meŋ moolu ka i suwala, wolu ɲanta ka ke feŋ ti i ye loŋ. Ka continue, ka bambandiroo ke fanaŋ komeŋ dookuu dinkiraa ɲiŋ meŋ be ko Independent Electoral Commission o ɲiŋ, IEC, puru ka londiroo ke feŋ na meŋ an inclusive mechanism, komeŋ mechanism o jooraŋo meŋ bee ɲanta ka tara a kono for the selection, komeŋ selection o ɲiŋ na tombondiroo aniŋ appointment o la karoo la, IEC la chairperson o be wolu kono le, aniŋ fanaŋ commissioner meŋ be wolu kono le, aniŋ fanaŋ by ensuring ka a je ko puru tankoo fanaŋ na karoo la niŋ i naata teɲoo, a maarii commissioner ɲiŋ ɲanta waatoo meŋ ke la jee meŋ be ko IEC chairperson o ɲiŋ, aniŋ commissioner ɲiŋ, i la waatoo ɲiŋ ɲanta wo to fanaŋ taa la i ye a dadaa, i ye tankoo ke jee to. Ka meŋ na security teɲoo, meŋ be tara la looriŋ, a tara bambandiŋ ko ɲiŋ waati kaariŋ a ɲanta wo le ke la jee, a maŋ ɲaŋ na ka tambi wo la, wo missionoo ye meŋ lafaa kumakaŋo ɲiŋ kaŋ. Ka continue hani bii, yaamaroolu la hani bii komeŋ revision o la, puru ka muru kuwolu kaŋ ka jiibee wo le mu luwaalu ti meŋ puru disqualify komeŋ ka a fo moolu meŋ i maŋ eligible, komeŋ ka itolu bondi i te loo noo la, wo te kartawo fayi noo la, komeŋ wo mu feŋ ne ti meŋ be ko ɲiŋ kasutonkoolu from voting puru karte fawo ɲiŋ na, wo le ɲiŋ ti ko ɲanta ka muru ko luwaalu jiibee. Komeŋ regardless meŋ a kana ke of reason komeŋ dalil ti for imprisonment, komeŋ i ye ite soroŋ meŋ na, aniŋ fanaŋ ensure that ka a je ko fanaŋ ka londiroo ke feŋ na meŋ be ko of voting rights is proportionated, komeŋ voting right, komeŋ i si naa a fo ko maybe a keta kuu le kaŋ meŋ proportionately to the offence, komeŋ a maarii la commitment o ɲiŋ na, a ye meŋ commit raa la, meŋ be ko ate baarata kuwo meŋ na, meŋ ye a sii kasoo kono dayiloo kamma, a kana wo proportionate wala i kana londi wo kaŋ. Jumaalu ye ɲiŋ safee koteke meŋ niŋ Umar Bah denta ɲiŋ kuwo la, wo le mu Umi Mendi ti, wo fanaŋ ye ɲiŋ safeeroo ɲiŋ, a daa bulata jee to le, story ɲiŋ meŋ ye a taa ka a bondi EU la, EOM mission o ɲiŋ meŋ naata Gambia bankoo kaŋ. M baadiŋolu, n niŋ ali be daŋ na jaŋ foloo, fo ɲaato, ɲiŋ ne mu kibaari foloo ti meŋ ŋa a soto ali ye, because Kibaaroo ɲiŋ jamfata le, n te a niŋ doo koteŋolu kafu noo la, bari ŋa headline-olu karaŋ ne, wolu fanaŋ ŋa i karaŋ le Aŋgaloo niŋ Mandinka kaŋo ɲiŋ to la, ɲiŋ kibaari bundaa fuloolu bee, kibaaroolu mennu finta jee to. So, n si a fo ali ye ko, ali abaraka, fo ɲaato domandiŋ, n si naa muruŋ naŋ kotenke niŋ ŋa waatoo ɲiŋ soto.